بسم الله الرحمن الرحيم. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. تذكر حينما تطوى وحيدا إلى الأجداث عمرك في ذهاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتلت خيرة المنسلة خيرة المنبت المتلا الجنة الفردوس لما المكسل جهنم المنكسل حن تنجا حن حجاب حن ستر المنكود يلا ألين ألكن أقوى المصاب المبل المكسل سابل واسف مبيما بنيال فم خير كوتو دنيا نرجع مال ميستوس نيالا نيمبسلن فم يا البلا كوتو ميلو ميلو المكسل المنتنجلاما المن ستر المن حجاب لا المنكود يلا ألين ألكن أقوى المنكود يلا ألين ألكن أقوى الجنة الفردوس لما المكسل جهنم ما الجنة الفردوس لما المكسل جهنم ما الجنة الفردوس لما المكسل جهنم ما اللهم رب سلم. آمين آمين آمين. روى الإمام الدارمي في كتاب الرؤيا وهذا النص الحديث أخبرنا أبيل بن يعيش حدثنا يونس هو ابن بكير أخبرنا ابن إسحاق عن محمد بن عمرو بن عطاء عن سليمان بن يسار عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كانت امرأة من أهل المدينة لها زوج تاجر فكانت ترى الرؤيا كلما غاب عنها زوجها وقلما يغيب إلا تركها حاملا فتأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فتقول إن زوجي خرج تاجرا وتركني حاملا
فرأيت فيما يرى النائم أن سارية بيتي انكسرت وأني ولدت غلاما أعور. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير، يرجع زوجك عليك إن شاء الله تعالى صالحا وتلدين غلاما برا. فكانت تراها مرتين أو ثلاثا، كل ذلك تأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول ذلك لها، فيرجع زوجها وتلد غلاما. فجاءت يوما كما كانت تأتيه، يعني كما كانت تأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فجاءت يوما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم غائب وقد رأت تلك الرؤيا. فقلت لها، يعني الكلام يرجع إلى عائشة رضي الله تعالى عنها، فتقول عائشة رضي الله تعالى عنها: فقلت لها: عما تسألين؟ يعني لماذا تسألين رسول الله صلى الله عليه وسلم كلما جئت ما أمرك يا أمة الله؟ فقالت: رؤيا كنت أراها، فآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسأله عنها فيقول خيرا، فيكون كما قال. فقلت: فأخبريني ما هي؟ يعني الكلام لعائشة. قالت: حتى يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعرضها عليه كما كنت أعرض، فوالله ما تركتها حتى أخبرتني. فقلت: والله لئن صدقت رؤياك ليموتن زوجك وتليدن غلاما فاجرا. فقعدت تبكي وقالت: ما لي حين عرضت عليك رؤياي؟ فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي تبكي، فقال لها: ما لها يا عائشة؟ فأخبرته الخبر وما تأولت لها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يا عائشة، إذا عبرتم للمسلم الرؤيا فعبروها على خير، فإن الرؤيا تكون على ما يعبرها صاحبها. فمات والله زوجها ولا أراها إلا وولدت غلاما فاجرا. سبحان الله. حديث يم في النجمنا نساجي سيبو كتاب البكيري ابن السرين محمد بن السرين أتلم ملندم بنداينا منتون ينتوكو سيبو فسرلا مغن تيجي من لون تكاس سيبو فسر حاف بنا فسروا منتون انتو ها محمد بن السرين رحمه الله. هل الإمام مالك لني حاجو بلتا ني حسيبو جمين يكون تفي استغاثة ليا يالهم بطالون نو هاو كلون دون تسيبو فسروت bon marintulha munje karsa karanta ni sibo tamini hata afai karsa karanta ni sibo tamini hata afai har min sentol nin karmol kara wata me keno sibo te sibo madhhabul musibot sibo fasaru madhhabulati sibo fasaru madhhabul ikome nafutan ko lonnal munti bari haditha karmo lonnal munti fidha karmo lonnal munti ani sifal tan nahu karmo lonnal munti nyin malon ta sibo la تميز بهذا العلم مهون لونتا سيبون لوندو لا ولا هكا أئمة ني حاجة من يكون تبع الإسلام وصفي ليا يحال صعب السنة كان على كل بيت ساخرين استها يا سيبو فسرية سبحان الله نين لونتا سيبو لكوت نمين نابوما إتاتا بلام هكوتما ننت تاتا كلا على كوتما إتبتنا فتنة تيفان كان كلي ibatana fitno fanan timmo fanan kan ya ha fasar minye ngam ho do lon sanjanna bata sammu hansi wallahi do sibo dola ntel kete sedoti ame foka abe sahar fanta sahari do sibo dola ana ta fay a fasar nyadi akuy bar masto do e fallen waqto aman karosi wotti wona hakile do fakta alla kila kison nembama
sibo ba fasaro le bulu sibo kitab sibon tenti fasaro to ya ta kitabo san ya haji min be sabar na arab kan to yo fasaro long mo hane ya sibo fasara sibo fasaro mutakhassis lati ruqyatu mo saman seno morlo kela a ayo be mo saman bulu do bi na ha kame fuije na ha kame jangarto me bouger do bi ja me ta har jannu na me kura qul allah nanta ayadan to likaran jangarto batila ba hodamta ko ba lungo le bulu ana bunda to tahamanya mohol na tele sibo karamo sibo fasar karamo iliya sibo kilintigolu ado ta fasari al halakutama oketonya ado ta fasara al halakutama oketonya do ta in fasar tabula da be mata sibo kilinti mogoni al haluma aminje mogoto do ta fasar tabula ta al halakutama aminje mogoto be hi ta fasarje ite mogolo ite mo tanyalo mo hane ya dral ko ya khafu tron ko ta sibo fasarle ni sanga inte dialil sakata sarqa babo kata xam hoju sobule sanin dugti subhanallah jahango minu ni samila ni hasibo fa nyami ata ko khaira nyille be sawabuka minu ni hasibo fo yesa ko khaira nyille be sunnoka bundaina walle be sunnoka nimmo honati yante safuye nimmo honati ya konsibota ato hakral sibo be fola igara dum fasarto nyimbe keliyen khaira balati ni ala sonte nyinen sanga se diela ni ala sonte le contribuer se bato insha Allah ijene min fa ya bointo ba ni min fa ngo sifalo ina tanga ne jawaka ko ni afsar minna yafsar lola la yahiqul makru sayyi illa bi ahli janfa ni hada baro masta se ciga gati go fama ni ha jago ya masti ay stagila jago ya masti dun kilma ni min nati ya ko kon sibota ya hafu ko khaira ikana sabota hafu ko mo sa khairan ko si bo khairan alla kila hol fonyen kison ne bama ko ni min nati ya hafu ko khaira ita ma sibo ko tolo alla halon ana hamilla lungala mungake a immato nyilihi bulu tege fangala hatula taala mo sifaili ya ki hafu sariye akoton te jahiliyati me akoton mutakhassuso la mu mo beni la bundale ni dun ta bundale la fannan ta bunda men te la jahiliya la saboje ni mi ke ko la fanno fo men te sa to mandije to haditho nyin komu l'imam darami wala hadithu mu kitab ru'ya sibo kitabu to akoto ni ha lonna ni ha kitabu ke ese bunda le ke kitabu koto dingira do be kitabu kana ko kitabu kaza kitabu zakka kitabu kaza donc kitabu ru'ya ala kitabu ru'ya kono an Sulaiman bin Yasar an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam ki amta Sulaiman bin Yasar ma ha amuta Aisha ma alla kila la dimba kisun da ba qalat alla kila dimba yinko كانت امرأة من أهل المدينة لها زوج تاجر أقوم مسدو ترمب مدينة أكيمو جلالة فكانت ترى الرؤيا كلما غاب عنها زوجها أكي لبياس وبياس أعطال جلالة أسسيبو دودي وقلما يغيب إلا تركها حاملا أكي لبياس تحدغو بياس ينتفاها تأمسو خارج جيرين الباكومة فتأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم سنعلك إلى كان كيسو النبامة فتقول أسافين إن زوجي خرج تاجرا وتركني حاملا أكون كيبوتا أهان كونو ماتو فرأيت فيما يرى النائم أكون فنجي سينوغلا سمين جاكوتو سيبو أن سارية بيتي انكسرت نبو بليه وكاتتا كوتو ترمامي بدونيغا كوتو وكاتتا وولدت غلاما أعور أكون الدين فنستو نياكلين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم علي تلولو دي مسوكو كالا بوما بليه كاتتا سيبو نين أكينيا نيماني على بوما بليه كاتتا أهدين فنستو دين منياكلين لتي سبحان الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أقول لك إلا كان كسون دم مكو خيرا يرجع زوجك عليك إن شاء الله تعالى الصالحة أقول كيس ساجيما إن يالو ده إن شاء الله ني على سنتي كيس ساجيما على كل ببندي إكيس ساجيما على كل ببندي وتليدين غلاما برا أكيس الدين بتفنن باسطو إس بدين يما سطو
الله كيلا حافظ راين عليه الصلاة والسلام الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. أكو فكانت تراها مرتين أو ثلاثا أكو حيكون ينجسين يفلا ننت السبع كل ذلك تأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول ذلك لها أقال جيرو نيمبيتو ناها جيرو فين كنانا تلكيلا كيسو نبما ألا كيلا سخيرا كلين نفاي فيرجع زوجها وتلد غلاما أكاكي سساجي أدون سدين فنان سوتو دينكي فجاءت يوما أنا تلندو كما كانت تأتيه يكون أترنسنا كيلا كان يامنا كيسو نبما ورسول الله صلى الله عليه وسلم غائب برين اللي تنانا ترى كيلا كيسو نبما أبتبو وقد رأت تلك الرؤيا هاترابت السيبوجة فقلت لها ناشبك وكون كاين أما تسألين رسول الله صلى الله عليه وسلم كون كاين كيف قال لك لما ينكلمون كيسو نبما يا أمة الله ألا لجنون فقالت مسوكو رؤيا كنت أراها فآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسأله عنها فيقول خيرا أقول سيبو لمو نسن على كيلا كون لكيسو نباما نينا تاكا أكو خيرا فيكون كما قال أقول سكين يكون أكيد أحافو نينا منا ولسا مسوفا نسبا ناري ألكم مسوسي جيجوين سوتو على كيلا كيسو نباما فقلت مسوك قال ناشباكو فأخبريني ما هي أكون خباري إنا تسيبو من تبي قالت حتى يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم مسوكو قال لك لحنا تممنا كوتو انت فولين فني قال لك لا نتنبا فلولي أكوني قال لك لا نتكيسون نمباما نا أفوي أكوتو نا بريزنتي ويكم انترنسا كنيامين فوالله ما تركتها حتى أخبرتني أن شباكو والله من فتاما حاخا خبار سيبولا فقلت والله لئن صدقت رؤياك ليموتن زوجك وتليدين غلاما فاجرا ها ناشبا كاين كون جن سيبو من مكوني الى سيبو متونيالتي اكو والله كيس فخا يدون سدين سوتو دين كورون فقعدت تبكي مسو هيسغا بكسلا وقالت اكو ما لي حين اردت عليك الرؤيا أكو مغنبولا نسيبو ناس فليه فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي تبكي قال لك لا دون تكسو النبامة حاتر مسوي كسلا فقال لها قاين ما لها يا عائشة أكو مغنمسوستو فأخبرته الخبر ناشب أكو كنا قال لك لا خبركو من تمتني مسوتيما وما تأولت لها أني نسيبو فسري مسوي نيامنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك لك كيسو نماما ما هي عائشة ناشبا الناشالاتو إذا عبرتم للمسلم الرؤيا نالوا لفتسيبو فصر للمسلم فعبروها على خير على فصريا ين خير ولا لا فإن الرؤيا تكون على ما يعبرها صاحبها أكو سيبو بي أفسر لا فصروا قتل بولا فمات والله زوجها أكو والله مسوكي فغتا ولا أراها إلا ولدت غلاما فاجرا أكو مسو من دين فنان صدفات دين كتاتو صفا بون ألسها ناشبا أبارتا لندن لجان جان أمي سابوتي دي سايبول مي سابوتي لمي رجاو مي تخيما كما قول مي تخيما أجين بارا لندن لا ألا كيلا كيسون نمبام وبارتا كيلا يلا يا فنسي فين مي سايبادوكو إكان تها جلغو بولوما لن ندو سرطا مسي أسالا أكما تالا كوتو هاترم باكلي كومي كيهي تولي لبن على أنا تتوبي حساجي ألما أكا هافو منك كيين فون بلتي كاكي تولي على والحدادوتو أنا تساجي ألما هافرو ترى سايبابايني هل ترى هنولا Allah kila jamano kiston na bama kusa man ne lamata min jene ken na shabani muso entema ni man ken mo milliard min be bundane lu ko me bato musi usala mo min ga salotinya man ku san salla la bangala mo jel be man to ento min man ku san salla o man sia par rapport min man ku san salla
mim man kusan sallata ni nyintram man na man tonto lonnal me bunda in londosto lonna lui me bunda in londosto wala nyinna na le hake ya fem menisa bado hake akito fatanta alalala ala hanyim beto folole alla kila jamano kisonne bama al kupanton se londo soto ku do bi na man ke sa londo sto nyadi nim musi usalat man nanu ntol ma lonno hav ko ru kongo ton kongole fo hila tilingato fi hila tilin sujudo to fi ha sujudo mafa fi ha lo mafa ngem be lo ngatel to solo fon presque a complet nga lo ngatel bul bani hata fon kenya la sara haditho to ni nyinata dino tahanyaku nyinata saybol darajoku ala sahajeni min keno ko wallahi kila mangu san sallaki sonna bama ite soke kan togolen jelube teran mabi kan teran ma alonna na lombaluto hakolon hi fasake ala mun kisla fitino ma lonna ko ki kana fitnan tungole me idun kana lonna filirin le me ko munna ima lo membe natili ijusoma ala kuma kanto subhanallah jusemu fen kaw kubar te ante mo hofa ngabulu akete don kiliti akete mugoti akete kuma kanti akete londiti fendo se du ju soto ite ma maro indun tanyadi indun mera bono lonna filiren ki kanale me puisque so le kila don kilo kanale me si son no metinya mana kan kan installe me le sako isaka fo lati ala même problème de structure to fo awasibo ni hammu hollo isibo ta ila tanga nela ila ta la tahanyala londo do babulu ihila sibo faye afu yen ko khaira non tani hatar londen tije ya hammo min lon kadar taflam wolen ko khaira ya khata foye ban jenena hadithu min tinyin te mo sama bulla ko akoto be manyin lo istado ya londo babulu bara nan hadithu man sama afan ba fasar li ni mi ko wasta ibn sirin la kitabo san ha fasariye haditha sifa nyinje iman ka jele hatu diboto ibal bol kenalale alko ala mela lo halame ya applique nyama ngamu fo hadithu na tamunna ngenna hadithu ntimunna nimminna tie keta keti keta musti nimminna tie keta dininde keta kebati ato akral sibo be nyas fala na kral be ko ni ala sonta nyine be diali lele ni ala sonta inse ken kandoti ni ala sonta inse ken laban kunyimata isa dimbar kamal sto ni muso ke la nen ke nyini nalma ibe ke nyima stolale ni muso nyini nalma ibe ben muso nyimata ani sibal tari ya mo hala halu sa haf saray ya halaka insha Allah ni ala sonta ya ilaka ni ala sonta men stolale harita min janale me ya khafu mughaya min janale me insha Allah be kala go intenne almum ben sawma insha Allah mbetambila hadisa fulan nyokoma Abdullah ibn Mas'ud la hadithu hadithu nyin nerbata na kan lundo barimbe sagila akan tugu wolungo nkumata fongo to khurujo la koto khurujo do hankili hammanyininka ko do ko eske ko misal to minje jahangol tema ko inse keno khuru ko mu khurujo lati nyinin karo hanyin nyinin karo sahata nyinin karo hanyin nyinin kar la minnata ngolo sonde menyin fo ala na manyin ne to ku mu hoye ime keno fusti te ban control to kuti wal hake ni ham holje ibe fi la silolu kan adina mato ana dunya mato harami ga kali min kan khasso tablo man so tabul nasr tablan takela ni alham ho kanda annabi mo la samil kandata nabi ibrahim na baba la saga wal man yillo ha ko nem hol mun te nem hon tenti bari mink subhanallah mu'minun tije min te problem to mu'minun tije min te problem to min same ko ala kotane kila kotane kiston ne bama a hanyim mafalin ala diana ko yin hayim mafalin ala mo hodo diana ko la mo min ngastal mo hobeki kila la kuma kan kiston ne bama hayim mafalin mo hodo kuma kan ala mo min ngastal mo hobeki non te min ngadi mo hobeti o mu'minin tije fa hatrabe problem dot folo altala ko qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin mohominga dalaka konin tantanta iha fonye
ibata khairo kenye ni tantanta harita mafo nyan ko ngafuye nta ba folal de ha na kine mo sa fa hanjenne ni ha mo da betantanga to isa silam fitino la ni nga fa sa kan ta gala ba na fa ko ka fonye mumbe mo kono ninje donc kunte se munje no ni ma fa e wol joti inte sawaba kan ni dia dol bibuli lafta wala traité wodun ni dia o meke no e ko me altar fo altar ha fo nyamina ko qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ni dia burhanun tala dalilan tala tigo me kuma nala nin dalilo nata ni dia me la kuma no asitu kono to hatlo mu hoto kinna hatule torola non te fem man kenyin ini na hakilinye alha mas'ala to dole bo alha indiscuter mun fon mu sawabo tiga bar en condition al bebe sawabo nyinna de fentam tar mo bulu nalu haje sawabo be jaminna alu hatta ho kan nal haje sawabo be jaminna alu hatta ho kan mena la hadithu doti janim be kuma la bunda kan al ko hashubuhato bo mo bulu shubuhato min bulu tawnte ya dunke me kuno la tawnte ya shubuhato mo min bulu wo mo bo mangwato bar kanto gole ya felenti ni di ya felenti ha na hakili ni dunta mo goto puisque me ala bono problème be jamina atigo me ala bono dunta juso leto juso me ala bono wala hakke fendente bije ni hije ese sewa ifan ala jele ese sunu ifan ala jele ni ga khaira kol je diari juso ye e comme ngamin fo olun non te kunu ya habula tonyako tonyami ni ya maro keta bulo lako anin kabula tonyako ita hamin ke tonyati nin na problem soto mo la problem soto bundane la mo fam babula ta fa la tonyala ko nganyin ne je tonyati mbe bulala inde ko inde mu tonyati don nga sedi adi ma ko inde mu tonyati tonyabi je ntele tonyabi je tele tonyabi je ntele tonya wonte tonyati na man ben tonya bayma idole tonya wonte tonyati na man ben tonya bayma mun sen na si tonya bayma ni ga fendo fa bien ki tonya le ko a tente de tennemu ni nga fendo fon akita nyon kon tonya le mu ya ko a tente de tennemu ba ni ta fendo fon ma fu en ko tente nta fendo fon ko en ko hamani ka iko ima fu en ko tente idun te son nim fana nyin ko to munti nyin ko to mu kanto gole alti enad anin ni dia mboto al mu kislo masibo alla kila kison nambama a saybolu internele hila long fenna misi munafan ila dunya ni alqiyamato sunani darami kon la tugun قال الإمام أبو عبد الله ابن عبد الرحمن الدارمي رحمه الله في سننه أخبرنا الحكم ابن المبارك أنبأنا عمرو بن يحيى قال سمعت أبي يحدث عن أبيه قال كنا نجلس على باب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قبل صلاة الغداة فإذا خرج مشينا معه إلى المسجد فجاءنا أبو موسى الأشعري رضي الله عنه فقال أخرج إليكم أبو عبد الرحمن قلنا لا فجلس معنا حتى خرج فلما خرج قمنا إليه جميعا فقال له أبو موسى يا أبا عبد الرحمن إني رأيت في المسجد آنفا أمرا أنكرته ولم أرى والحمد لله إلا خيرا قال فما هو فقال إن عشت أو إن شئت يعني في رواية أخرى فستراه قال رأيت في المسجد قوما حلقا جلوسا ينتظرون الصلاة في كل حلقة رجل وفي أيديهم حصن فيقول كبروا 100 فيكبرون 100 فيقول هللوا 100 فيهللون 100 ويقول سبحوا 100 فيسبحون 100 قال فماذا قلت لهم قال ما قلت لهم شيئا انتظار رأيك أو انتظار أمرك سبحان الله قال أفلا أمرتهم أن يعدوا سيئاتهم وعليكم السلام ورحمة الله
قال أفلا أمرتهم أن يعدوا سيئاتهم وضمنت لهم ألا يضيع من حسناتهم. ثم مضى ومضينا معه حتى أتى حلقة من تلك الحلق فوقف عليهم فقال ما هذا الذي أراكم تصنعون؟ قالوا يا أبا عبد الرحمن حصن نعد به التكبير والتهليل والتسبيح. قال فعدوا سيئاتكم فأنا ضامن ألا يضيع من حسناتكم شيء. ويحكم يا أمة محمد ما أسرع حلقتكم، هؤلاء الصحابة نبيكم صلى الله عليه وسلم متوافرون وهذه ثيابه لم تبلى وآنيته لم تكسر والذي نفسي بيده إنكم لعلى ملة هي أهدى من ملة محمد صلى الله عليه وسلم أو مفتتح باب الضلالة. قالوا والله يا أبا عبد الرحمن ما أردنا إلا الخير. قال وكم من مريد للخير لن يصيبه. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا أن قوما يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم وأيم الله ما أدري لعل أكثرهم منكم. ثم تولى عنهم فقال عمرو بن سلمة رأينا عامة أولئك الحلق يطاعنوننا يوم النهروان مع الخوارج. حديث ينكم انت بندالا من جاجسنا درون خابلاتو كل سما سبانيا منا حدو ينكونتو بيسكي دو بيجي ناها حديث كلين كران اسكي كومي ناها دولولمي مهول بسيت الله نيها حديث كلين فسري اسكي كي دولولمي اسكي كولوندو بي كفتابلو أتمنى يسيبو كاتر حديث كلين فسري حديث كلين فسري فلان فسري أكو متى هاري نتسيت لنجا وقت من هنن روكي بيسم مغوصة من بافلكو ما شاء الله أكتا تنكاكو مبوتاتو نها كلين إجا بندا منا بندا ساخرين لي نيمن ناكو ساخرين تيجي إنم بروبلم بألقيام الونسيني المنكسلا فتنوما. عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أبو موسى أقولندو ناتا عبد الله بن مسعود لبندالا نمول ترى سجرين جهاترا مول سي سجلا لبندالا جني سلو بسيلا سبع سلو بسيلا الكوينا حتى مسروت. فإذا خرج مشينا معه إلى المسجد نابو تنستام مسروت يعني فجاءنا أبو موسى الأشعري أبو موسى ناتا بنداين لندو رضي الله عنه فقال المجمع فعل ماكو أخرج إليكم أبو عبد الرحمن قلنا لا بعد نكاين كويس كي أبو عبد الرحمن كابتبو إكاين كام بوفلو. فجلس معنا حتى خرج فلما خرج قمنا إليه جميعا. أكافن يسجين في كبرين أبو عبد الرحمن بتقول عبد الله بن مسعود تنبيول تحال به أكنت انتعتاكا. فقال له أبو موسى كان يا أبا عبد الله يا أبا عبد الرحمن كأبو عبد الرحمن إني رأيت في المسجد آنفا أمرا أنكرته لم أرى والحمد لله إلا خيرا. أكون فنج مسروتو ساين nga nakari bari man fenje fo khairu akoto nga khairu laje alhamdulillah puisque drame minna subhanallah alhamdulillah no subhanallah wo kenya mu khairu akom man fenje fo khairu alhamdulillah kabraho fo abu abdullah lima fango abu abdullah ibn mas'ud kai aki khamunje subhanallah aki khamunje akoni lafta isa aje sahad riwayatu luto ni alha سيديما إساجي. قال رأيت في المسجد قوما حلقا جلوسا أكون مغول جسجرين سيجو يبقى سجر مسروكون ينتظرون الصلاة يبقى سلوا مكان في كل حلقة رجل أكو جروبو موكلين بيتو كيتو وفي أيديهم حصى برمسنا بيبلو فيقول كي من بي إتو من بي لكون تجيال جروب إنتو وصافو كبروا 100 قال فالله أكبر سنياكمي يسافك الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أبو لهب مسؤول لي جنتن دي عثمان تنتي جنتي نلبي ساف الله أكبر الله أكبر فيكبرون 100 فيقول هللوا 100 قال لا إله إلا الله لا إله إلا الله يسافك لا إله إلا الله لا إله إلا حنكمي نينكمي وبنتا أسافي أنتقون ويقول سبحوا 100
أسافين كلا فوق سبحان الله هنكمي فيسبحون مئة يسبحون هنكمي ولا هكي أبو موسى كو أكون من جكو خير المو الحمد لله برا ما كينيا نيلو سبحان الله ينال سيبول لنا ياتو سيبول بتبتو يبتا سبحان الله مي يبتا الحمد لله مي يبتا الله أكبر مي سيبول لفجها كرموبا ولجني ميتا كم من ينلو أتاتي لكرموبا يا أبو ليب المسؤول وفن من بكرنو فنانتو فنانكو كا يهم فيه أهانياس فاي أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أهانياس أبو ليب المسؤول قال فماذا قلت لهم أكيتو هيجي بين كلتين أبو ليب المسؤول أبو موسى لولا لسخبون داس فاين أكي هم فيه قال ما قلت لهم شيئا انتظار رأيك أو انتظار أمرك أكون من فين فين ده نيل رايو مكانه نون تنيل يا مرو مكانه بس كاسبار لندو منا ومن كمل تبلجي قال أفلا أمرتهم أن يعدوا سيئاتهم أكوي من مغيل يامري كي هي لكوجة ولكنتي وضمنت لهم ألا يضيع من حسناتهم إيها غارانتي تايي كم بتال غارانتي ألا كوني ما فنت پردلالا ثم مضى أو فابو موسى أفانا تسلو متايتل مسترولا ومضينا معه نبلتاكو حتى أتى حلقة من تلك الحلق أتاتي له جروب يندوما جروب من جسر أتاتي له يندوما فوقف عليهم فقال أهيلو إكنتو أكو ما هذا الذي أراكم تصنعون أكو نياجة منة الباكيتا قالوا يا أبا عبد الرحمن يكوك أبو عبد الرحمن حسن أكو بيرمسنلو نعد به التكبير والتهليل والتسبيح أكون ست الله أكبر فول كماني لا إله إلا الله كما فاني سبحان الله كما فو إن على ده ها بدنا حكي نينغ كان هم هو نمبر ده نينغ كان هم هو شبهات بيتو نتا حالو نينتو هاف كم هو فو ني الله من نتجاي ومباي ننت مهوجة من سنين ما إتهانا بترون كوي مبيلاتو حسنالتي بيلاتو حسنا ني بيلاتو حسنا موكوتي بيلاتو حسنا لحنينتي أبو لامر مسؤول كمله ننت نمو مؤمن فون ساخرين هسايبو دو كم قضية دو تابت بوتو سايبو نمو مو تكلينتي كيلا تنبي كولا كيستون ماما انت مو فولا الإمام مالك انت الإمام شافعي انت أبو حنيفة انت أبو فنجنت فوسين تيجي أحمد تيجي فوسين تيجي ليه لنا فم ما سايبو الكوما سايبو اللي حسايبيتي سايبو اللي لا قضية منت أكو يتهم فويه أكو من فم فويه أهيلا حنا تمامنا كبرنا تاتحيني نكا إكاين كون برمسين سبحان الله فوي من الله أكبر ولا لا إله إلا الله فوي قال أبو ليب المسؤول كوكو فعدوا سيئاتكم قال لك وجهه كنتي فأنا ضامن أكنت أنت المجارنتيت ألا يضيع من حسناتكم شيئا ألا يضيع من حسناتكم شيء أكو فين تبردي لكم مال حرام ما كنت ويحكم يا أمة محمد أكو باركو كم كني كوفله أحكسو كليكا ما أسرع حلقتكم أكو بار فمبا حلقو لتريا جوك سبحان الله حلقو سبحان الله فوت حلقو الحمد لله فوت حلقو لا إله إلا الله فوت حلقو أبو ليب مسؤول كوكو حلقو كفمبا حلقو لتريا جوك هؤلاء الصحابة نبيكم صلى الله عليه وسلم أكل النبي ولا سيب الفلة مدينة جان أنت ما دولتي أبو موسى ما دولتي سيب الفلة مدينة الفاري متوافرون يعصيا وهذه ثيابه لم تبلى أكان الدرجول فون فلة أبين تغسان كيلا أبين بلسان كيسون ماما والفون جات من قطع وآنيته لم تكسر على ماتريال إمان كتي والذي نفسي بيده أقوم بتنكل منسولا نبي منسول من بلو إنكم لعلى ملة هي أحد من ملة محمد صلى الله عليه وسلم أقول له سيلو بكندري أقول له كندو سيلو لون هسيا كيلا لسيلو تكيسو نبام أرسو غارنتي تانو أو مفتتح باب ضلالة فالو لفتح في البغنتيا بندلك أبو ليب المسعود سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أكينيا قف البغنتيا فلفتح في البغنتيا بندلك قالوا والله يا أبا عبد الرحمن يكاين أبو عبد الرحمن والله ما أردنا إلا الخير أقول والله كم من لفده فوق خيره ني أبو عبد الرحمن سفنتين تي سعدات سخو
bari halasta hale ni me discuter no ni ngalo ne sedo bala alla kila alhayn valide kiso nembama akom man la fi wallah fo khairu qal abu abdurrahman koye wa kam min muridin lil khair lan yusiba akiyo to nyalam ko ber ko mo wasiata min khairu ni na messi khairu ma amesi khairu ma bok al munkis la jamaima la ilaha illa allah إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا أبو عبد الرحمن كوكو ألكي لا حنسمنا كوني أن قوما يقرؤون القرآن أقوم غدول سنة أنا إسالقان وكران لا يجاوز تراقيهم أمي الحسيد هذه أمي سيكونتو إذا منكو أمي تنبالا أكوتو إكان ورانتين أمي تنبالا سكو أي سيكونتو سكو إساكا سيدنجلادو aka mesi ame dambi kan woronti o dingirala kan iro dingirala sakwa esis ekunto wa aymullah kumbatan kal alala ma adri la'alla aktharuhum minkum akom malon ko bar ko ngaji ka sama ga batulleto woli to de ulun woto nyul dunga jabir ku imalla na ko bar ko be hammera ku nyimmo sama batulleto thumma tawalla anhum abu abdurrahman nati ko da tahta فقال عمرو بن سلمة من سايبو حديث في الله تلولو ده رأينا عامة أولئك الحلق يطاعنوننا يوم النهروان مع الخوارج أكم مغملها حلق النسجي ناتي إجي نهروان لون نهروان دي جرال تغمو يها خوارج الجهاد جمينا أكون ناتا حلق دون كي سامل جي إن خوارج البن منيملا est-ce que mohoninu ila murtu abdullah ibn mas'ud ma wasike khawari jolti mummu khurujo kotom munti kharaja min albayt kharaja min as-sayara kharaja min al-masjid kuma kan furi al-khurujoti khurujo koto jan at-tamarrudu murto imu jantati khurujo la mustalahu innata muhammin sabo man sake konto jamono imamu min fota wal man sakenti bar khurujo kuma furi elemu est-ce que ni diga murtita ababama tamarrudo lantoti tamarrudo khurujo nata hatamarrudo inna kotota nilu tojena murti saybol majam ejana bo saybol karto jam hasila la bo min tesilo normal inin khawarijo man batta min njela awasa ke dondinne moho min bota a wuluba ko contrôloma a samfer a kita samfer nyanga ta wuluba ko maloma a tel sabo chef de quartier contre wala chef de quartier contre a tel sabo gouverneur contre a tel sena na affaire moho murtita à la supérieure dormaningma na affaire lo le supérieur ba wallahi sa murta contre hadi yusikko mimta moho hala sa konnin tata la munti na dingira ento man kan sosola nga kan ha to ko lega ina ta murta mai ha soso non tannim baba la munti man kan murtala maja nga man kan soso la ja ina ta murta ma soso murto nyinne mu khurujo tamarrudo to ko murto habo man sake contrat me ke lun kilinde isa ke dondin ne wosongol se tuibulu hate khurujo nyimmo hankuto senatu ngolto misal to nir tata jamaatara mo keme jibebe le jari etena ta murti jamaa be kontro ejena khurujo ke jamaa kontro ba ila khurujo nyin koton tenti ko habu man sake kontro dino to wol mu koto kilingeti barate murti kilingel jene ke jang ima mo kilinge mil jene murti habo do yi saybo kontro saybo min jante abu lebun mas'ud radiyallahu ta'ala anhu amirunte nim mo nyi murti ta kontro misal to hakudo ke akete dino toti akete kila soso te kison nembama akete hi boy mati piske mai nasigi fi khala sigi fangamale ni khala sigi londo la kan intakela imana sigi londika ila la sigi haki fangama nyimmu murto juzu odolete akoto saybol be digo ko na lebun mas'ud hayli bulola saybol be digo ko ne be farinja atol mo mostal se min nyin kawto alma mostal sta min londo tamin bulu alma mostal sta le ko yitaminna atol fangin kal fangama ya murto dam taji at murti kilingo itatara inin khawarijul be naharawan ko se dam ta dondin ne ameke lun kilin na hakili murti la do manin haja wodan atal murti la bati sini
يخ بخيل باجي يخ بخيل ني جوجا اتلم بخيل بات سيني لون نال كو كوني كو صدقو درسي فلا بيجي فولا درس تام بيجي فولا اتم درس تان دوم كيلتي يا حاجه مليون تيغول بي مليون كول كلا مليون تان تيغول بي مليون كول كلا انا ترى صح فايده انت وغودين تنتبل انت مي ندابلنتو لون نال كو بخيل المونت نونتي الى درس تان ني درس كليمبالا اتون كو سورلا e comme mo minga de la stanga dal siklim bala hadi na million stase wa ke me bala hadi bar mo mingi ban dal siklim bala dal stanga la na million stase ko fani nga million kemesto ko nyimbe se dam tabakhil ya se dam ta donni khurujo se dam ta donni kanto goli ya se dam ta donni filo se dam ta donni yinne se dam ta sa kunti turo to no mo khalago bundalati al kana mo fon sino bu kunto turo to no mo khalago bundalati na hakilinge ngala saha fitno tamo wana fala fenna wallah bari ko min jetilindi hango kenna nken ngalon e ko me ngamelo na dola e ko nje wakati le to hisnul muslim hakka darajo sto wakati minna akoto duwaran kitabu bay munna jango be londing mam fenje lagine kono kelo bulo ma min be furin ha jangosi be halon ko jango ken be mo hogo sino lagine sintije e allogata nyangonya misi bori jangonya keloto jango ta mu bunya dronet londo bunya nin karamogolu wala be jango ka nin kelo le mu se min ga do ha beti mi bori jangonya sako se to inu se mbe sa fanga defan no kelo le fo jango man longala na fota sa misal to kom mo wuli himaden wo mo dan takamma hana ike wolu kunna ita fana dumba ta jangolati na hakili ellarin anin hakili boyirin anin hakilo min be fato ya makonondi wo mo sifa wo no be jamato o stambile tasfa ina sula wallah astamila tasfa ina sula biske munna esa tarsan jango do fon be jay sigira bul makulu sim makulu ala batala sambu wala batala butikilo kartelu himadi al munkisla wallahi sunu madinna hanaje kono vide few asim makulu abul makulu am fusila wuli kel nambaro do be sigirin sokoto bi so kalawa alawa nyimbi na fala munna puisque ku mosa dun kula to min si na fa alawa asina fa munna wallahi fo fitino nin fitino indanta dunya tama alhamdulillah bar dunya tantade ya fen to tegejan aljamalu sire telba konsequence tambala ya fen to tegejan aljamalu sire telba konsequence tambala ko min man har san lulo simbata resultat je damta lagine go hafula le ta folo few ha boy hango kunna so fe ha kolto noni hambule nyon to few bunya kilinga min benka hana o tanke be selana munna ko fa da ku me kuno be selana munna na fulo balbulu na fulti ko do to be nambaro to wato be ba nin grave sita grave to babu jamano kan nin grave sita nsala sa grave isa ke kule har police lu fon bila akoton to le jamaay ni min murtita alham tan to mal wulo kam tibabu li to ni ba kile sakonya to le jamaay to je grave kele ni min murtita to isa police lu bije isa kali mutan to mal wulin kam ngala wulli ham manifeste hay tam laftamunna barin to lu tamu munti hata mo gasanga lutinya ha mobil luta ha tinya rolke ha lolute ha mogol asero kel mo fa fonte na hakili wo jama si fo la murtili min se mo fa kiti man bato atulo ho la suinyo homma ham bibi son to ko kelo hake na hakili mo so jama muiti nin dan karo da hata wallahi dan mo so dan ko da hata nin dan karo da hata mo so dan ko mo do bije ku do bije na man resultat je damta c'est asa ko bon c'est normal tumado bari bata resultat je damta kabira alhanda professeur Muhammad Bajo minga akan bu watto kabira alhanda man hakili kendo me kabin ku il damta ta minga hakili kendo fo jahango yin hayin na jahanga kan si malusu kan taw fa basu kan taw wo kemu fitina kutalti ni ko mo len kon to la halbe balla tubi ndolle alu bulukunul malfunga sa wo mu ku kutalti bari ha fo jahango yin al fitino dabula na hakili bela wajibu le muntu al fitino dabula fitino انت خيرتي والله فتنو مينا خيرتي nga fitino e jamano min beka abebe kaskan nabi misra jamani kan tunis jamani kan akete jamano min beti libi kente ko barabi wol fanan nyen wo kun foloto ni hol manyinin ka mo hol sorto tale mil haduwa nyinin tol fangala ko duwa nyen fo man sa ken sa ko taji na akile mo hol bi ina to dol fang mutahibula kasola
wodo bota ngaja abon kasol fa yogo silo kan tahar wallah na ful tigba munti bar fa yogo tahar fitno bulla hana ke sile mo milu ni sota tay sa godo dan tiga sa tra eso to la mobile bija eso to la ko be bendi wala hana turun nyona sa te kono do mo fon sto karhan ko ba ko man sake manyi ital manyi fo man sake manyi ibe o kipele dino ma wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun altala kon alda batul kamma malda lolanyin kamma malda kamma nse be garanti alla kila la man ton kison ne bam mo hon tiji nse be garanti mo hon tiji saybol kola milu afoti en kalbe talar jannale habu saybol kola mo hon tiji sembulolo minna nyinna khafi saynti aljamal usri mo hon tiji behi sosuma bundawal saybol kola saybo minu alla kila kisonde mam ko mbedu nar jannale wol bi danna baro kola dunya danga mo wol lafsmanti alonni nyinna hafi sanyenti o bel dunya da me babe ko fana beto mo fana me abonato ni ko kinta jala fani tatal jama de tuma ni tatal jama isa al halku tatrano bani be dunya jang fi hadoje ministre le afsa directeur fi hadoje na fultigole afsa bulkulungat fi hadoje kendol mu afsa jangartote fi hadoje kenyingal mu afsa mimman kenyinde fi hadoje lonnal mu afsa mimman londistote fi hadoje alnya slanal mu afsa nyimbe bi ñu hon tantenne khabila ma bije ise doje khabilo nyine wuriginta sa khabilonti ise doje seyni wuriginta sa seyndi ubiji jahango be bentento ni iko kibe dinga dila sido malagni sa ko dila sikar salama akoto aje njera ta hafsal sikar santi jahango bebe tenne bon ni haynje ko ita hafsa sikar santi est ce que islamaniya soto ila dunya to gonto ko sidon ti tele seto min ngafseti a dunya mainto atala halakini na mo e hafsa ina dinga doliti ina dinga dol hafseti jenya to bari inta aljama kuti nyimbe mo aljama nyimbe mu dunya ko leti ila na fulo asado ti dol na fulo asado e hakenyi ikke hanyi do tira kenya afismantia nyimbe mata afismantialti na akili mo me fitina la boyito ba mo nti tali loli makinta sallate ala hanya marinya mina ko nga salona hanya marinya ko nga batoni ni ko konta batulonya le hawai batana ko nda to le kamba nga ta alga makisa wala afsanyot bari alla dunya koy na akili mo kan fitina la makayna mo kan tasura fitina lento mo jaman senyi nyini kita ta alga me hata ko skan strenya fenna ku tay mo na fansto minto dunya hakili ma jaman so wala har ka tara ko fon ku do bije to nyale mu bani haji dega be siyar ngato mboto ni man fenke no sobo bari kan ke tala felati alla kila kison ne mbama koni minga khise fakha walindukum foloto barajo keme min biye ni minga khise fakha walindukum foloto barajo keme min biye ako alla kafirul toha nabile ibrahim bulatato ala la tala sarin khise ne tatakabe tala fila na hakili ni man no tala sale kana lafi ni man no tala sala fitino ta ni mala sano e kana lafi isa lafi nyadi kumo le mo ni sigi jamine hayta mo wala ko ni hakan hake itel ra'ayo yene ita mo tan le mo tan baytal mo keme baytal mo wulkilna sile ra'ayo mbi na fala mun nalgiyama est ce que nteni te hi nyon so ento ni ko kalinga fitino dabula ko khairol munti kunyimal munti est ce que nyon so ento dino tende mo jele min ba fula ko mo min ko kal fitino dabula ko nyen ko kuma kurul fu bari ni may nyon so fana min ba fula ko fitino hake fo mo ko nga sikka fa to don ta fa ke mo kurut barake mela mania a 100% sto fa to kalta la ko fu intala nin hakilo jangaro te non te nun ku don tala mbotal mum benne sawma na hakilin nte safo beye nte mu karamba ya dingelati bari nte nin jahango le sabara de mustalaho kenyama ni mu karamba ya lati ni mu jahabolati ni mu soarelti nte nin nyilu le sabara ni hanna nkabu nyogo le sa karamba din hado hato ma fantiji ba bari nya bi ni momite ma kuntuno bara ko ni momil sabara nje kuma min folta jon sen namunya nje kuma mil folate dino hayne fo mo man kan kala dino hayne fo jon sen namunya na kini mi sen namunya nten wolle sabara ni min be barla imma jahabi imma jabi imma grasi imma toure imma ni le barakan ni hakan am wala dia mo mil bi dafi hakan wala dia
ite mo kutal jalo ko bari ko meke iki lefta la nyamina ni ba kele ko mi lefta la nyamina mo mi hi sodu la aka wole ko to bunya haga me dino ntonya dino hari ja khole nin ku bulate safa nyamale mata sagi matun hafo na ko kelentenya ni nga fendo fo haditho to alwana kuluto moyato femfento na mamben iseno la folenye Usman iden min fota jamman saxade jambe tenne idun ko ko min nga ko wudoje hafuye na hakili ngena hujjato le bude ka hujjato ni mi ko ine bi sitil hal gamal usini parce que mbata fu ko ni akudoje min man ya hafunye ni ma fonye silenta to nyaaje nin ta hofo ina ta ko to nyente eje mun keli fanga la parce que nta kelentela qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin المهم بالناس وما المكسل حنتنجا حن حجابه الجنة الفردوس لما المكسل جهنم ما فتنو بيجا من بيتو هاتاج حنجا كندما هاتابل لجنة تولا الما بيد على الصلاة هاتاج حنجا كندما هاتابل لجنة تولا الما بيد على الصلاة هاتاج حنجا كندما هاتابل لجنة تولا الما بيد على الصلاة فتنو يجا من بيتو دنيا تنكون نانو نافريكي هاتابل فتجيلالا الما بيد على الصلاة حكومو كخيرتي الما بيد على الصلاة حكومو كخيرتي الما بيد على الصلاة حكومو كخيرتي فتنو لسالالو المي كوتوتالا المي ديمالا فتنو لمانا لالو الكنا نياتو تخديما المكلم وصلاتي لكوما فتنو لسالالو تنياكان المكلي ديمالات فتنو لمانا لالو فنياكان المون وسليما المون كسلحان تنغا حجابو التالا لحن خيرولو min muton nyati na khairo batan na dunya ni aljama al mun de malaw kan hamben wakan na khairan ta min to dunya na aljama al mo gwalanye khabara ko ba to hafunyo ba to hallu kan hatama al ben sawma al mun kisran salam ko ni toroko mebema duwani mo se mo manene bari mi margo manene ni duati margo ejeno ka shela sigoma margo me manene njamin fola tanja fola margo nlaftan de mala fanan nunna nde malala puisque fitino mi maitili ni sebele la mo ni ngangole muiti ni mbulo letre ko jangole muiti sigi nyoja ko bila ni mbulo letre ko so le muiti sigi nyoja ko bila fulo le muiti sigi nyoja ko bila aw ni se mun kiasi sigi nyole aso le bulela hata yu kutu lunkili almi ki telephone ila ma hadi ngrado wa isina la si telephone idun ta communauté femfento har bureau la isila siti ba ni ila ma kata jangole ki beten ko ni nun tabisiro ko ata jangole beten ko ni hayla ma sakato ati jangol le jenti ko na hakili nge togo wala jemu ko kunten togo fitino le jeni togo bule mo ko hambi telefta fitino la asakila dorge ba kono asakiji fola asabule le fula kono nim fitino nata mo meno na ab resultat bota mo meno barba ite ko ki leftala asakikum wallahi ni dankaro tanu bundai le mu dankaro dingirate bari nsawan ko allahumma kfinihim bima shi'ta fitino mahala mo safala mu magin batti tara han wasaima mbatti tara han wasaima ha dunya la su muhoma nta man dingiraje man jamani je jameno minga se mo la sitino hanna jamanos ntol min fo do la haya so kan me fo do hafsa de ba so a konto hadi ni na hakkan killing fo mo fo famba ni na hakkan killing fo satra sam sa bata kisol namburu bar min se na jahanga kan so kan mato na ke ni mati jile le mobile fon kon hasambo ya haso kan fo so amela kan fon fagamu halon kita fon tay kule fan kala maja ni am wala kan fa ya bata faham ni afulo kan fa ya bata faham ni ha man gal kan fa bata kinela bari hana kan tida al munkis la hantanga na kilin fitna de manga siyanti mo hol bi la satela minga kuto tega umwe harafu ta ko ngati nyar la gosi nga nani nga toro mo minga tinyaro ke munna almanna wono fe fala hana tugu mo holle bungo to hijani hale suboluta ha congélateur tinya ha mobilu jani fitna la hasiyanti bar mo wasafa alhamdulillah ba mo man faqat wa ni siba mo faqata kuta may fonction alhamdulillah ta fitna ndu siba banni madena mo man ni siba mo fa fu me bato hani la mo tan fa no fu si me bato sadaka muto dole moti awna hakil altala se mo wala sobile ki hawli nyala kawo ajenen na sobile ko ngawuli han nyala kawo nim man wuli nga minti nga tobe nim margo tema ngenya min na ta haringa dina ko la wuli ala kuto min se sotoje wo dina mestoje ala kuto min se sotombe min man ko dino wo ala ku mestoje subhanallah bamman ala kuto masibo maje hasam musol nin ke la khani ngati nyonya o ala kuto fu intije nin kon ko betala ala koto
fayda musol nin kel tamam imelo don tamam mais ici lon drogolam bebe ni hambiri ni honna ni mudina sama munti subhan yinna fitno alla kila alayhi salatu wassalam ako fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwal fitnati bani israil kanat fi nisa akalu silan dunya masibonya alu khasilan musalla masibonya ako bani israil ngol jamil man kal yahudulu ila fitno folo folo ko musalla na hakil ni min ga inta musonya ita bata hanyin fitno nya alla kila alhafa da kison mam kalu silan dunya nya etulo lo de muso be danger lingan hasa dunyati alu silan dunya nya lonnal ko muso mu dunya lato ni ha dunya futa muso batel kono akoto muso mu dunya to ololati ana tafu kala silan muso nya ma fuda kalu silan nafulo nya ala silan mansanya ala silan nidiya nya akola silan muso nya akoto fen na be dunya kono danger fento muso be danger linga beti ina hakili ni tata obambu ko to kuma banni joto ina tata kuto ini onje ko leti nyon na jamato bebe mu fitina mo kono butu ida ta fitina safa man nasa ndolje kuma la toron puisque nin ko bulata ise minno yakhafu ini altara tema banni ala lafta fitino la muholiye ime kunato mo me kunato ko njem folata ndoro cede alamu bari ni ala lafta fitino la muhoye wallahi mo me kunato mboto ala munna mo jimalu kala na nyato ngolti ala munna mo dugundir kala dugundir mo golti ala munna dino koto tala hake sunnoti hake tauhidoti hake sunna se dina sakharati min sen kisi jahannama tama han kisi gaburo ya hankato ma hanni altala ke kilta hanni kila ke kilta Allahumma sallallahu assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam wa rahmatullahi ay ke lo kina lembul ko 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 ngamen tinga ngata be mbato be nanyati dan ya wala na ko ko bon nimmo hala saha ila hayatoto ibe silo min kan silo nyimmanyi ibe tubi la hasai marugoma ila tubo hatai marugoma tubo se fenge effacer le min tambita nimmo tubi ta fem makuja kuto inga tubo sharatolo sharti sabo non ta sharatu lulo ba sharti sabo ba londi ila nimiso fem min tambita iba kan ya hada bula ya hada distrikin tasfa kala butu ni mo hol bul fanga bibuli hala sagi e kana ki famba itala ha ke khalsola nin tubo in saqata fanga min tambita hajun tala butu abu nyata nyawni ala batala bo inshallah woto be ngal joti ba nafata ko mo hi faso matu e kontinenta ete be fitino le kil hala fitino ka fitino se kili a fitina mala fitino se kili mo hola baro resultat la tenten abel jamutari bara en plus baro fo min be kele o resultat min bola wo ni ko le sahaten jahango tamanyato wa hasiya fitino min be kila dalati puisque mo tamanyante ben voilà min tamanyabe musolu kelu voilà après par jahango le bi chaman be mbunkan contre sunno kan quoi mais bunni wala iya no bar jango fa be sedi ari male jango be sedi ari male jango musunna mo golte ba sunna mo safa jama ni hafatu mamin la ko shi ala munti sunna mo gol munti musunna mo safa volti ba na foto ko sunna mo min be blan kila ko kison nambama mbota ti ko haboko ba dro bolto nyina min al arba'ati ko habo puisque sunna munti ni kulo siti me ha kulo ta hablo habdo yinko ise mo wala bo sai atram bidan kunti ko to bani hal ma sunno la zawkata musunna mo golti wala hake salafi lonna na ta salafi to wanti puisque salafi mu jamanti nse min fu jahanga kan to alfa la silo koto e ko men min misalo takunu nte na silo hanyin dinga siloti na ko ta manya aljenti na silo hanyin dinga siloti din wodin ko sinin kala silo hanyin tati be sina kare d'accord mbata songoma wadi nyembetege ban fanin na soyin ma mbaba la silo hanyin na siloti mo fanan kana soton baba din alto min ba fula ka karantati a hakulo ngati ala silo hanyati mfaran bata son mbaba bata son bata diam baba mbaba fanan na son a baba la silo hanyin ala siloti wo fanan baba hason wo fanan baba hason ni si ta silati go kunto tro no mo kila tikison na bama asa trambota sile na fara sile silo nyin ne mu wodangati afate ko kila hayna ke kison na bama adu nyin bi bulu ya hafsa dingati ibaba hafsaiti ibemba hafsa babati ni o ketonya alla kila man fisa anata minute nyatoti alayhi salatu wassalam hafsa ulti
mbota ni mo min ngati onya min lafta bulanko wala ila bulanko bata sakhala halu en kan mbota al mun ne bulanko sakhala al makal bulanko mun famati al mun kislafti no malam rabbi sallallahu amin amin صلى الله عليه وسلم آمين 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 صلى الله عليه وسلم آمين